Eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri aprezenta ideia kona-ba unidade nasionál ba Igreja Katólika, no hakarak iha entendimentu entre líder rezisténsia iha tinan lima nia laran. Kuarta ne'e, Eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri hasoru malu ho Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hodi aprezenta ideia kona-ba unidade nasionál entre timoroan sira no mós líder rezisténsia sira. Alkatiri hateten iha tempu okupasaun Indonézia tinan 20 ba kotuk, líder rezisténsia sira iha unidade ne'ebé di'ak, diferensa iha tempu ukun-an ne'e, líder sira ladún iha unidade ne'ebé di'ak, tanba diferensa ideia no hakarak, maibé agora ba oin presiza iha unidade nasionál, atu bele tau hanoin hamutuk hodi lori Timor-Leste ba oin. Dia 19, loron ida ke di'ak tebes. I ha'u dehan di'ak tanba konsege duni ko'alia onestidade, fuan iha liman, ko'alia naruk, ha'u define didi'ak ha'u-nia opiniaun sobre funsaun evanjélika ne'e la halo diskute, mas funsaun sosiál, funsaun morál, funsaun patriótika Igreja Katólika nian, ne'e mak ha'u aprezenta ha'u-nia opiniaun. I ha'u hanoin katak ho situasaun ida ke susar tebetebes ita-nia rai tama agora, hasoru daudaun, presiza duni ita atu hanoin hamutuk, atu halo nu'usá mak ita bele la'o hamutuk, parseria polítikus ho lideransa ida das konfesoens relijiozas, mas liuliu Igreja Katólika, para ita bele, pelumenus, bele haree naroman iha oin, labele nafatin iha nakukun nia laran. Opiniaun ke ha'u hato'o ba kardeál mak ne'e, entre ami, líderes, ke agora atu sai besi-tua hotu ne'e, ami seidauk fó fiar ba malu, ami sei deskonfia malu, ami seidauk hanoin hanesan. Mas uluk, tanba ami hotu iha inimigu ida komún, ami konsege tuur hamutuk, ami konsege luta hamutuk, i konsege duni, ho apoiu boot tebes populasaun tomak, Igreja Katólika, konsege duni lori independénsia mai Timor-Leste, restaura independénsia. Atuál Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin ne'e mós deklara katak, hahú husi ohin ba to'o tinan lima mai, hakarak iha entendimentu entre líder rezisténsia ne'ebé sei moris, molok halo tranzisaun podér ba jerasaun foun sira. Ami ne'e iha tinan lima tan. Bele moris tan tinan 20, 30. Mas ativu iha tinan lima tan para atu entrega, entrega quer dizer, atu kria kondisaun para lideransa foun atu moris. Tinan lima tan. Se tinan lima ne'e, mas ami na'in lima ka na'in neen ne'e la konsege iha entendimentu, aban-bainrua, ha'u hanoin katak diabu de'it mós sei la simu ami. Antes ne'e mós iha komemorasaun trajédia Masakre Santa Cruz ba dala 34, foin lalais ne'e, líder rezisténsia atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mós destaka kona-ba unidade nasionál. Xanana afirma bele iha diferensa ideia no polítika, maibé ba kestaun unidade nasionál, timoroan hotu, inklui líder sira tenke hamutuk hodi defende. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.